Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamu akadongan saha porsiaon, manang di dia pehamu maringanan, tangiang nami toktong mahamu di bagasan hai pason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabe jamita di Minggu Palmarum, Minggu Mare-Mare, di tanggal 10 April 2025, ima hatani Tuhata natar surat di buku Pesalmen bidu ono pulualu, ayat 25 rodi ayat 36. Dohot topik ni minggu, leho kamuma hahormaton tu debata, mengakui kekuasaan Allah. Hujaha madihita songonoma didok hatani Tuhata. Habobongot tubagas habadiaun mangulupun hamonangan. Nunga di ida nasida habobongotmu ali debata. Habobongot ni debatakku, rajakku tu bagasan habadiaun nai. Mardalan dijulu akaparede, dipudi ni akaparsarune. Di tonga-tonga ni namarbaju aka namamalu doal. Pinuji madebata di bagasan aka luhutan. Tuhani, hamu ale aka nasian mual ni Israel. Disido si Benyamin siapudan pangarajan nasida. Aka iduk sia Judape pasipar. Aka iduk sian Sebulon. Aka iduk sian Naptali. Di tonahod debatado haguguonmu, say pargugui ma ali debata na pinatupam tuhami. Ala jorom na di Jerusalem, taruhonon ni akaraja do sugut silehon-lehot tuho. Say songgahi ma buea na di tolongi, akajonggi na marhorot toron, rap dohot aka anak nilubu ni aka bangso. Asa diului nasida patu, mangalehon job babahal. Ibana paserakon bangso aka namakalomohon hamusuon. Rodo sugut aka nasumangap sian Misir. Kuspe hapogado marsobatu debata. Hamu aliaka harajao di tanoon edeho kamu madebata. Palu hamu ma parhinaloan mamuji Tuhani. Ibana namarhiti-hitihon langit ni langitan sian narubi, idama pangyaron nama suarana nagugui. Saileho kamuma hahormaton tu debata, hamulio naido gumonggom Israel. Jala diaka benua gijang sahalido hagugu onna. Sokaldo debata, rosian ingananna akan nabadiai. Debatani Israel do ibana, silehon haguguon dohot hamuliaon tu bangsoi. Pinujima debata. Ima hatani Tuhata. Di hamu akadongan saha porsiaon, leho kamuma hahormaton tu debata, ima didok di topik ni minggu tai. Jauh-jauh asa mangalehon hahormaton tu debata, mengakui kekuasaan Allah, songon najupahita di ayat 35. Merbucir dui siana kahalongangan na pinatupan ni debata di tonga-tonga ni bangsoi. Aha huroha na pinatupan ni debata di tonga-tonga ni bangsoi. Meragam na pinatupan ni debata di tonga-tonga ni bangsoi. Alai sada siani ima na pinaluan ni debata jahubai na sida siat tangan ni musuna. Gabe marhamonangan na sida di bahid debata. Atik pe dangapa lapit tortulum didok parpesal menon ise musui jala marhamona ngasian ise nasida. Tagamuddo ala na pinaluan ni debatai bangso sian perhatubanan Misiri, manang sian aka perhatubanan ni bangso na asingi do maksudna isarani na terbuang nasida tu Babel, imana suapala takas tajaha diturpukon. Alai manang naisip musui na pasti songot timus ma di bahid debata aka musu nasidai. Songon hala-hala ni patis maredupon api.
halalala ni patis meredupon api. Molo di hata Indonesia didok seperti lilin meleleh di depan api. Holan hehe de bata mamitor har sudi akka musui jala mamitor maporus. Ima nabui tajah di ayat 2 dorak suturpuk tayate. Dakolani di patuduh de batado na macai peduli ibana di keadaan ni bangsoi. Ai gabe aman yakka na tading dilapin jala pangudian yakka na mabalu do ibana didok. Bapa bagi anak yatim dan pelindung bagi para janda. Imam Musian nomolo taida di ayat onom. Di bahed debatado hot ripe akan pujukian molo di hati Indonesia didok memberi tempat tinggal kepada orang-orang sebatang kara. Di paharuar akan terhurung tuha sonangan mengeluarkan orang-orang tahanan sehingga mereka bahagia di ayat pitu. Dipermudu akan adangol, dipenuhi kebutuhan orang yang tertindas. Ima molo tajah dia 10 sada. Diurupi nasida dia kasih porsanon na naduduhi. Ima didok di ayat 20. Dipeluan nasida sian hamatian, diluputkan dari mau. Ima didok di ayat 20 sada. Jalana parpudi didok di ayat 30 dilehon hagugoon dohot hamuliau tu bangsoi. Mengaruniakan kekuasaan dan kekuatan kepada umatnya. Akai madeba mabahin ikon lehonon nasida hahormatot tu debata. Datung so okuan ni bangsoi akapabahenan ni debata di pardalanan ni nguluna ate. Jadi molo didok leho kamu maha hormatot tu debata dang marlapatan ni nahurang hormat tu hatai. Manang ala natalehon hormat tu Tuhani gabe terhormat ibana. Jala sebalikna molo so terhormati gabe so hormat daksongoni. Tuk so hormati pe ibana hormat do Tuhani. Dada ala ni natalehon ha hormaton gabe hormat ibana. Baliksa ala ni ha hormaton naido gabe tahormatate. Dang ala ni pengakuatai asa gabe diakui debata. Alai dung diida bahkan dung dihilala bangsoi sudi pabahenan ni debata di nguluna sida datuk so lehonon na sida ha hormatot tu ibana. Datuk so okuan na ibana di sudi tindakan na melebihi kemampuan na sidai. Bato tunung asala bangsoi molo so lehonon na sida ha hormaton tu debata. Laos jauh-jauh tu hita do nang trupukon asa talehon hahormaton tu debata. Hita pe godang do alasata madok hormat tu debata. Ada banyak alasan kita untuk mengakui kekuasaan Allah. Ai Allah ni huasona do asabui hita mengulu sahatu tikion ate. Adong huasot tadi ngulut tahe datung adong. Molo na adong do huasot tadi ngulu taon boy mata sudah ti hamatian isarana rupani. Unang majo mate nita rupani boy dang boy. Molo nunga di dok Tuhani dang adong na boy manudati. Dang siap do piau Tuhan ninda rupani siap manang so siap harus siap ate. Dang rela do piau Tuhan say ninna rela manang so rela harus rela. Kanolo do songoni didok ala na so siap dupe menerima kenyataan ni dak siap dupe awin na alai molo nunga didok Tuhani ba siap manang na so siap ya harus siap songoni marupani artina dangadong huasota dinguluon debatado na marhuaso holat debatado natadok maha kuasa datu kiata dok tu jolma maha kuasa ate. Molo jolma nasok berkuasa don adong. Jala molo adok penamarguar mahasiswa misalna dohot mahaguru holan na pabuahon halubianna saotik doyate siadonganna. Dada marlapatan ni melebihi segalanya. Molo dido maha kuasa berarti mengatasi segalanya, melebihi segalanya dan di atas segala-galanya. Molo di Psalme 170 suei didok parbinoto na suddo jahubei yang maha tahu. Anggo jolma sok tahu dua te.
jalaholan na taridodo nabui ta atusi anggo asing ni ya sok tahu do hita sudi ipe juk do sala sai tadok songonon ni tarupani HP songonado nunga hubotui ninna HP dak songon nabi noto na yate nunga hutadai ninna HP sotakas ditadda jangan-jangan tadda Soekarno do ia soi holan na taridai manang ruhu perduri do ditadda buhina do mungkin ditadda guarna do ditadda margana do ditadda hutana do ditadda alayang go perbagasan badia mungkin ate hidupin na gabi juti tarupani gabi salah manadda nunga huatusi ninna HP ahamana niatusanna hanya yang nampak oleh mata inilah yang bisa kita pahami. Anggo debata na dirohat taipe diboto do. Sotadok dope nunga diboto Tuhani. Ima tadani na maha kuasa debatai. Hamuak kadongan talehom maha hormato tu debata akuilah kekuasaan Allah. Songo dia do hita mangalehon hahormaton tu debata. Marhite turpu jami taon didok do tu hita asata puji ma debata di bagasan akal luhutan ni habadiau nai di tempat kudusnya. Dia do nani dok na tempat kudus manang inganan habadiau nai. Tutu nani dok na disi ima bagas joro nai. Molo guarna di hita nuaing gereja ate. Bagas joro ni debata. Disi mahita mamuji ibana raponakana porsea di debata. Disi mahita mangedeho debata huhut upalo aka parhinaloan memuji debata. Dosongon jauh-jauh na di bagasa turpukon didok nak kiningan aka peparan nisi Naftali, Zebulon, si Benjamin, si Juda ninna rupani disi. Napaduahon dalat ta mga lehon hahormato tu debata ima merhite napasahat si lehon-lehon. Takas be didok nakidaya tulupului. Molo di Alkitabi didok persembahan doi. Memberi. Merhite na memberi persembahan. Jadi si lehon-lehon ni ima pilihan. Pilihan bui doi marumang si panganon, marumang pahapahanan, marumang hepeng manang sinamot. Alay manang nadia pei ima patuduhon pengakuata di huasoni debata. Dos-dosongon halak Jahudi nabongot ditiki nabongoti Jesus tu Jerusalem songon naung tebege di turpuk episteliate di pabahe nakana toropido aka bulung rata mare-mare rating ni hau tu dalan nani dalanan ni Jesusi ditiki nabongot Jesus tu Jerusalem. Molo si Matius doho si Markus madok dakola bulung rata na dipahebang manang na dipabahe nakana toropi tu dalani doho do aka ulos na sidabi dipabahen tu dalani. Jadi bodo en nota jaha di Matius 20 sada ayat sada 1 10 sada manang di Markus 10 sada ayat sada rodi ayat 10. Jadi dakola rating nihau dakola bulung rata dakola mare-mare alai aka ulos na pinahenai aka ulos na dinasidai di pahebang ma dinabongoti Jesus tu Jerusalem. Moloho aha mabahenom. Sotung tadok dangadok tarbahena wate. Molo natutudo hita mangakui huason ni Tuhani manang molo natutudo ta hormati debata masakan dangadong bahenota. Songon namar pestaido yate. Boras na dong baboras di leon. Hepeng na dong bahepeng di leon. Tangiang do natar leonau ninna batangiang pedi jalo do ate. Alai tiga do hita dang mga lehon manang ahatu debata tapi kiri maju ate. Amen martangiang mahita. Mauliate ma di huali Tuhan di hatam na hubigi hami pauratom may di bagasan rohanami be asa diperbihok katami perbuen na dengan perbuen na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.